Ben aja mah, Ben. Tanyo duluan di bawah, eh. Aponyo? Apo lah tibo, Ang? Den takalok je, Dang. Biaso ayam yang di kandang rumah tu lai bakokok, eh. Antah baa tadi ndak amuah kokok, mungkin dek gara-gara den lupo gi makan yang sudah patang mah. Mangambok kokok kini. Apo yang tanggang jo ang bilang pagi ka karajo. Baa caro nak malalok mato, Dang? Angek haram ko digaduah tadi se den lalok. Yo lai saiku ye. Mangeng-ngeng je bunyi talingo den. Kaya lari lah. Agiahlah ubek rangek. Dang ko. Lah jaleh nyo gaduah awak tu agiah ubek ah. Sayang bana den inyo tu. Eh, bakatonyo ayam eh. Bek, kau bali karek, Bek. Sakarek atau panuah? Sakarek se lah. Beko siang sakarek lai. Lai banyak tak sewang tu? Lumayan lah. Paliang anak sekolah, baranak kan nyo bayia nyo. Eh, yang penting PM dang. Pitih masuak. Lai lah. Iya, iya. Kopi, Bang. Makasih, Piak. Ndak makasih-makasih doh, Bang. Lai ka Bang bayia beko ko. Bon lah 2 ari patang ado Bang bayia doh. Tanang se lah, beko Bang lunas se sudah lah ko. Pitih patang tapakai dek bali pentil Honda. Pitih patang ciek lai tapakai dek tali klakson lah, bali tali klakson. Tu ka bali tali gas Bang lai. Cek lah Bang, nak Bang bayia beko mah. Ilang buat Honda Bang cecek malah. Yang tu kalau dia tu ang bayia langsung. Yang satu lo, Ang. Kil, pai sakolah lah, Nak. Eh, beko ko jam 10. Lai sabana 10, beko udah patang lo, urang nak sakolah, cando kiro urang sakolah. Kalau nak sayo mah, sayo tidur bentar. Ni bunyi lo, Pe. Oh, Supi. Assalamualaikum, Pe. Oh. Jadi, ko ka pai wak lai ah. Jan ragu lo lai, wak uruih sampai salasai suruik tu ko. Oh iyolah. Beko abak singgah padi siang ka rumah. Yo. Waalaikumsalam. Kil, ma pai yo, Kil. Kunci kalau kalua ko kunci pintu yo, Nak. Latang kunci bawah kayu. Beko jan model patang lo, Nak. Takunci di lua, ama mangantuak-ngantuak mato ama. Apo ka malu, Mak ai? Yo, ama pai kantua lurah sabanta yo, Nak. Mauruih surek Supi ko, ha. Oi, Des. Assalamualaikum, Des. Oh, jadi, beko wak japuik, siang ko wak anta. Oh, iyolah, wak ka kantua lurah lu ah. Nah, assalamualaikum. Ama ko ka maju sabananyo ko. Kalau karajo kantua ndak jaleh lo mangantua. Tapi sahari sibuk se, model urang ndak jaleh. Ndak jaleh baa lo, Cangkil. Di kampuang ko ama penting urang ko wakil. Bang, ado orderan, Bang, nyo lai baduo sakali. Ah, di ma, Ge? Dakek sawah ujuang tu ciek, dakek pengkolan tu ciek. Tapi nan dakek sawah tu yo agak jauah. Nan dakek yang dakek pengkolan ko nyo. Jauah baa? Ceteran mungkin mah. Wih, mantap mah. Yolah, yolah. Ceteran, gadang pasal. Kalau bia ambiak ceteran tu ah. Ah, ma lo bisa. Nyo jangan tibo dulu tu nyo di utamoan. Pek tadi mah ado sudah pacah talua dah mah. Ah, tu sanang mah. Yo, kalau ndak diambiak ceteran kini ko lah, namuah bayia utang den 2 hari yang lalu samo kopi tadi pagi. Kalamaan diang se mah. Ayolah, ambiak urang ciek tu. Urang ndak bawa undang ko. Tu baru sanak awak tahu. Eh, sanak awak tu mah. Rame mah. Ojek, Dek? Iyo, dah. Naik, Dek. Oh, tunggu, tunggu, tunggu. Kau ambil sembarang. Tapi yang saya ojek lai. Ah, kalau mandang sama. Kau naik dia. Sia ojek sabananyo ko dah? Kami ojek dulu aja. Ojek dulu dah. Pasti lah ni. Dia dah mau naik ojeknya, Dek. Badan saya tak rato lah, sakit paruik ni, naik ojek. Tak naik ojek udah lai. Ado asuransi, eh, kalau di perjalanan jauh, dia agi snack. Nah. Ado asuransi ojek udah tu? Lai, Dek, percayolah samo udah. Jan picayo lah, Dek. Dang pun 2 hari nyo tu nyo alun bayia lai. Jan beko kan pun dah, buang kadik ko. Ya, kalau udah ngambil lah, Dek, sudah keselah nanti. Dek, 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 Dek. Demi keselamatan tiang. Sampai depan. Awas, ah. Ojek, Wak. Iyo, baa kok sampai sinan siang? Ndak bisa doh, Wak. Honda den panggamang bajalan di ateh pamatang sawah. Ih, paja ko leh. Banyak lu gaya, eh. Ni leh tukang ojek. Jadi barang awak banyak ko. Hari. Banyak lo barang mah. Baradiak kakak je urang, eh. Tapi tak tahu dek Honda ko. Jalan ni buruk. Aduh. Jaleh nah, nyampai ka rumah den nah. Balalam barek takai ko ah. Iyolah, nek awak lai. Eh, elok lah awak. Patah pe ronda ko ah. Banyak lah, banyak. Lah talok di ronda barek dah lah. Gigi barang masuan, gigi tigo tu lah talok deh dah. Eh. Panjang awak. Apa yang dulu, Pak? Tentu banyak yang tinggal, dan waktu banyak. Awak setel jangkonyo mah kurang lai awak baik. Kok takai ko jalan cari Honda ni, Wak? Acang. Ndak ado jalan lain, Wak? Lain, aku siap bilang ado, lu duit, bilang ado. Tunggu santai yo. Jan lamo-lamo, Wak. Pelanggan yang lain nunggu mah, lamo nunggu ko. Capek lah, capek lah, lai. Elok-elok lah naiak, Wak. Patah lah ronda ko ah. Astagfirullahaladzim, Bang. Kau elok lah, ah. Nak nampak lubang nak elok, Wak. Kan pandai yang Honda ko. Wak, makan mah, kalau nak model kalapan mah, Honda dan tidak tu tadi ke mah. Ndeh, cayia Honda den ko mah. Ongkos ojek ndak sabara doh. Tapi balanjo Honda den gadang beko mah. Den cari aka doh. Kau lambek ang Honda ko, kau lambek den ko ah. Bang, den ko. Eh, bang, kau baranti. Ndak tahu deh, wak mati surang se ah. Itu sempit sundang. Jan salah awak lai, satiap minggu rutin servis ko mah. Den tu baa caro lai ko. Yo, tapaso awak jalan kaki, kau ndak cari ojek lain. Eh, iya, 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 iya. Oh, iyo. Wak, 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 ongkos wak, wak, wak. Eh, iya. Dapek balanjo nanti. Ko bara ko? Eh, bara aja lai, den sudah sampai ang tanah. Oh, iyolah, pado cayun dah ni. Aja. Ndak, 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 ndak ado, Wak. Lah jauah, Wak. Tah lai. Nah, godang. Apo kalau dibuang? Biasa, yang baik. Mana? Ndak elok banda tu doh. Tu modern dang, maleh den buek tu lai mah. Mabehan se. Kil, beko sore ka ma, Kil? Ado lah, alun tantu lah, bar ya. Pandai-pandai buek kurang lah, barel. Tak apalah. Ah, patah se, au naik barang nak main bebo, mang dang tau. Dia nak baju kumu nak masuk koperasi ni, kok ndak kena bek ranggen tu doh. Pantas lah bajong pun patang. Lah mau gua. Lah sawah sang lah. Eh, ada yang hitam dan ni ya. Ndak itam lai dah, tapi angoi. Lah, ngajak je lah, dia lah panek lah, lah tigo kali jatuh di matang. Bah lah. Lah, lah. Lah, lah, jajak lah. Jajak! Aku cari jajak samo Dan. Betul lah tu, ah. Pian sekolah, dan buat dai. Ndak, ndak, ndak. Biar aja mah. Apa yang nyo buat nak sekolah? Biarlah, no, alo. Lah bikin PM, PT masuk. Iya, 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 iya. Jangan. Kami batigo dah. Dah ada naik satu juga, neh. Alah, buat tu dah. Patambah sakadang ko tigo urang ni tembuik deh, kau mah. Itu di mana dah? Duduk engkau, kang. Ah, di belakang berdua jalan, Sak. Oke. Lah, gas kan? Ya. Tajik, tajik. Aduh. Kau dah turun dah, Kil. Ah, turun lah, eh. Ah. Ujuang tu dah. Oh, iyo lo dah. Ado dah rute ojek ni pai siko nyo. Bai, bai, bai. Udah. Bara bai ko? Ko anak sekolah dah, biaso 3.000 nyo dah. Anak sekolah, anak sekolah samo, cubo buka baju sekolah. Ndak ado kan anak sekolah tu doh. Bodoh. Bayang mah baduo lai. Tapi kami ciek Honda nyo dah. Ang bara urang, bara kapalo? Tigo. Yang bai ciek kapalo tu nyo, yang duo kapalo lai mah, bos ko. Ah, kau tahu dek ko ja, ciek-ciek Honda se deh. Lah sampik, bayia mahal lo tau. Itu mah den lah tasampik di muko nyo, jadi barang balanjo mamak. Banyak nah celoteh samo tigo mah, bos ko pitiang ah. Iyo, bah. Lamo bana langgan den lah nunggu tu ah. Honda, Honda rusak. Ah, tadi yang awak sobok di pangkalan den padian sajo. Ma jadi ngai? Bukan makan lah. Oh yo, utang bang datang bayar lah. Lo kau makan sih mah ha. Bos dah. Jadi mah, baca dulu kah? Ojek, Dek. Ojek mah ndak bisa doh, Wak. Busi karano agak kurang perapian, Wak. Oh, musibah namo tu mah. Gara-gara hang namo mantan den tadi. Bialah, den cari ojek lain. Apo ojek kan? Ojek, Dek. Yo, Wak. Ah, tadi anak narik dah, Wak. Gusi sakik je. Sakik gigi ya? Ndak gusi awak doh, Wak, tapi busi Honda awak. Cek anek lah. Ojek, Dek. Iyo dah. Apo, Dek? Nek Honda ko? Ko lai pakai sandal nan udah janjian tadi pagi ko? Lai. Tapi pulang pai 10 kali, Dek. Bisuak jadi? Jadi. Apo kunci Honda ko? Tadi paja tu Honda rusak je. Naik Honda elok se Honda ya. Ayo, awak, yo banyak gaya jan awak. Tu, jalan, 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 jalan. Tapi Honda rusak je. Lah cegak mancari kamek ah. Udah, bentar lagi udah mah. Jadi den ko nak kamek dang dah. Lai, tapi dulu. Awak ko manga, Wak? Tadi, wak main baojek ko, katon ojek rusak. Tibo yo lah ojek elok sia. Oh, Uda ndak buliah mode itu doh, Uda. Beko isi sabana-bana rusak Honda Uda tu beko. Ndak bohong Uda tu, Ciak. Baa Uda koko, beko sabana-bana rusak beko. Kalau iyo rusak, beko capek bana elok Honda Uda tu. Yo nyo tahu kini mah, Diak, yang macuek kamek, yang mangguruak tu, Diak. Jadi ndak semangat Uda siang tumbuah doh. Honda ko tak ado doh semangat yang cek-cek kamek ko mah, Diak. Banyak kayaknya. Wak, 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 sabar so wak leh, wak. Hari lah sore nak, wak. Rancak wak baliak, se lai wak ka masak leh nak. Lah, lah, Diak, lah, Diak. Lah, mah, iko mah, lamo siko di pakai jaguang dah, dek ko mah. Ko tadi, ko tadi. Baa mangguangguak jalannyo, Da? Ko ndak jalan, kan gangguik gojek, ko motor gangguik tu mah. Iyo, baa motor Uda tu manggangguik Uda. Oi. Eh, abih bensinnyo, Diak. Dia tu baliak ko, Da. Dia tu bali isi bensin lo, Diak. Ih. Ah, dah, dah. Abih bensin dah. Tahu raso ah. Kundo Honda sampai tibo dang dah. Wak, mama, Wak. Oh, iyo. Eh, Wak, kama lah, Wak, dah. Selamat menular, dadah. Waalaikumsalam. Tu baa caronyo lai ko, Da? Padahal lah pai majak lo, baru isi bensin. Uda ko tukang ojek atau pacar awak? Uda suruah awak manulak Honda Uda ko? Bawa aja lah. Barek, Dik, tolong lah, tolong, Dik, ah. Dah, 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 ojek dah. Oh, samo Uda tu sih lalai. Anu, bana mandorong. Cubo aku keko je ko, Dik. Nah, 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 ni ojek Uda. Ongkos baca dia ko, Dik. Ongkos sudah minta sampai sudah ndak manonton awak doh. Tiro dah minta ka awak. Tadi sudah sebelumnya. Awas saja, Jo. Ndak, dah. Mejiko, hibini, mejiko. Kuning. Wah, ang kanai. Ang kanai ojek ni dah. Ndak ado, ndak ado, tanang lah. Sini tu ah. Tu ah. Ah, iyo, mah. Bako dorong Honda tu. Rusak Honda nak. Barusak je nak tadi, Diak. Ha, ni tolong, Ba, barusak apo badorong ko dah, Jack? Ado lain, Dan. Ado lain, Dan.